السلام عليكم البنات، j'espère que vous allez bien. Alors اليوم جيتكم avec nouvelle vidéo اللي راكم كيما راكم تشوفوا لتحت في العنوان. C'est une vidéo swap اللي هو تاني swap على قناتي مع يسرا كراميلا، youtubeuse جزائرية مقيمة هنا في فرنسا، على بالي بلي كامل تعرفوها. و déjà راني درت لكم un petit vlog خرجه كي خرجت معاها، وقلنا لكم بلي كستناونا ان شاء الله قريبا في اعمال ان شاء الله تجمعنا. Donc يسرا غنية على التعريف، تعرفوها كامل كامل كامل، presque les abonnés تاعي كاع عرفوها، parce que كي درت le vlog كاع تحت كتبوا لي نعرفوها ونتابعوها ونحبوها. Ça n'empêche pas كنخلي لكم تحت الرابط تاع القناة ديالها plus الرابط تاع ال swap لي يعني الهدايا اللي بعثتهم لها انايا، وهنايا راح تشوفوا واش بعثت لي هي. Donc كتر خيرها هي وباباها، باباها il est très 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 gentil. جا هو يعني هو وياها جاو للدار، جابوا الهدايا تاعهم وداو الهدايا ديال يسرا، يعني ما حبوش يشقوني ولا نتلاقاو في كاش بلاصة ولا. المهم نبداو tout de suite parce que على بالي بلي الفيديو حتكون طويلة شوية. Alors ايما بسم الله، هاوليك le colis تاعها كيفاش جابته لي في هاد le grand sac. بسم الله، c'est un sac Gucci كيما هكا كبير الله يبارك و surtout ثقيل. Alors voilà، donc راني سييت فرست un petit peu واش بعثت لي هكا باش بعد ما تتلفليش. Alors بعثت لي une petite lettre هكا اللي لازم نقراها avant ما نبدا نفتح. C'est très très beau، دارت كلش dans les tons roses، j'adore. Alors voyons voir واش كتبت لي. كتبت لي بالعربية احم احم احم، بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على اشرف المرسلين، اما بعد. هاد la fameuse les phrases اللي كاع نكتبوها في les lettres. حسيت روحي قعدت في مقر رئاسي. ها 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 ها. حبيبتي على بالي ما كيش راح تفهمي الكتابة تاعي، ولكن حاولي، مفهومه جدا جدا وشابه. وما تنسيش تلبسي نظاراتك lol. نظاراتي يسرا واللي ما على بالهمش je vois pas de loin، يعني ما نشوفش البعيد، mais القريب je vois très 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 bien. والله العظيم تشرفت انه شفتك واني درت معاك فيديو مشترك. D'accord، مانيش مقتنعة بال swap تاعي malgré تستاهلي ما اكثر، والله هذا بالنسبة ليا والو. Non ma chérie، الصح هو كي تهدي الواحد حاجة وتدخلي له الفرحة في قلبه، ما يهمش شحال صرفتي ولا الحاجة غالية ولا حاجة ماركة، l'essentiel النية والقلب الصافي. كوني مهنية من جهتي. وفي الاخير حبيت نقول لك نحبك بزاف بزاف ونتمنى لك كل نجاح ان شاء الله وعقبال المليون مشترك ان شاء الله حبيبتي يا رب. كتبتها بالارقام باه تحسيها اكثر على بالي فهمتها. ما نطولش عليك، نخليك تفتحي الهدايا راهم مرقمين، وكاينه رقم 5 عاودتو مرتين يا حبيبتي، ماشي غير رقم 5، كاين زوج ارقام واحد اخرين عاودتيهم deux fois، mais c'est pas grave. Donc voilà، باش ما تجيش la vidéo طويلة نبدا tout de suite، ما نديرش مقدمات. Alors c'est déjà c'est lourd، هاوليك ال papier cadeau il est juste magnifique، يهبل rose. Alors واش كتبت لي؟ Be your own princess charming، يعني كوني soit ta prince soit une princesse toi-même. يا درا on verra. بسم الله. Désolée على الحس. Oh nice، déjà ça commence bien. هذه c'est une pochette هايليك ومكتوب فيها be your own princess charming، magnifique. Bon نخليو ال pochette من بعد نحلوها parce que راهي ثقيلة. وهنايا c'est une robe pyjama، oh elle est magnifique. Bon la taille L، فضحتيني قدام الناس L. Mais bon كي نحبو نلبسو بيجاما في الدار نحبو bien نلبسو large، mais même انا بطبوطه شوية je l'assume. هاي ليك elle est magnifique، فيها هنا un petit dinosaure comme vous voyez. Hop، و la pochette واش فيها؟ نحط juste هنا côté قدامي. La pochette elle est bien lourde، ثقيلة بزاف. نشوفوا واش فيها. Alors فيها un déodorant Rexona، الريحة تاعو مكتوب فيه musc. Jamais je l'ai jamais testé، jamais سييتها، mais دوك نفشفش tout de suite. Ça sent bon, ça sent très très bon. واش فيها aussi؟ فيها des boucles d'oreilles. فيها l'argenté doré et blanc. Voilà هاملك دويرات. فيها eau de toilette calmeur parfumée en alors فيها هذوك les mouchoirs parfumés. Voilà, hop. فيها un gel de douche تاع Yves Rocher, je pense que la lavande avec les blackberry يعني توت. فيها Hydra Végétal, فيها l'eau micellaire تاع Yves Rocher. J'adore les produits Yves Rocher و je pense que على بالها بلي نحبهم, c'est pour ça. فيها alors bomba de baño, فيها هادوك les boules de bain اللي هما مدورين وكيديروهم في le bain, ça devient une mousse. En vérité, j'ai jamais testé. دائما نشوفهم mais jamais شريتهم parce que ما عنديش baignoire في داري. عندنا une douche italienne, voilà. Mais نديرها في la baignoire تاع ادم, je m'en fous, ن rentrer ندخل داخل. Alors فيها une crème Nivea anti-rides. J'adore la marque Nivea aussi. Enfin, كي بديت ندير les produits اول مره في حياتي بديت بهاد la marque و je la regrette pas, elle est juste magnifique. Alors هذا فيها SPF 15 et c'est un soin de jour. Voilà. فيها lait réconfortant تاع, c'est un lait corporel تاع Dove. هذا ما نكذبش, je l'ai jamais testé. نتيستيه ان شاء الله ونقول لك. وحبش تخلص. فيها un lait démaquillant تاع Yves Rocher. J'adore هاد le lait démaquillant d'ailleurs, عندي نستعملو وقرب يخلص لي. T'as bien fait, comme ça ما نعاودش نشري, يعطيك الصحه. فيها deux masques. C'est un masque pour les lèvres تاع Sephora. J'ai jamais testé les masques تاع Sephora. Ça tombe très bien, merci beaucoup. وهذا c'est un masque pour les yeux. Voilà. تاع الهالات السوداء مخدوم بال green tea يعني الشاي الاخضر. Voilà. فيها un masque purifiant peel-off بال concombre يعني بالخيار. Voilà. Merci beaucoup. Ah, ça tombe très très bien. Elle a acheté l'Adam une crème anti-solaire. Voilà, c'est une crème anti-solaire pour les enfants. Voilà. مازال ما شريتلوش للصيف. وكاين داخل تاني une crème, un lait hydratant تاع Yves Rocher, voilà, et deux crèmes hydratantes aussi تاع Yves Rocher, voilà, en miniature comme ça. هادي c'est très bien pour les voyages. Voilà, ça c'est numéro 1. Déjà numéro 1, il est très grand. نحطه هنايا. On va passer au numéro 2 اللي هو هاوليك. Je vais essayer de deviner, mais ما على باليش. من اجل اول يوم في العيد. اجل اول يوم في العيد، اول يوم في العيد، واش نديرو اول يوم في العيد؟ ناكلو, on mange, on profite parce que رمضان كاع وحنا صايمين. Mais je sais pas, تبان لي حاجه ثقيله, je sais pas c'est quoi, on verra. Ils sont magnifiques. يعني مازال ما كملتش حليت. راني نضارب معاه يهبلو. C'est un service de verre à café au lait. عندكم هنا bleu ciel, mauve et deux roses, واحد clair وواحد foncé avec les cuillères تاعهم. Merci beaucoup, ils sont très jolis. Merci. Hop. Numéro 3. هاوليك. Oups. سمحوا لي على الكاميرا زغدت. Alors numéro 3 مكتوب فيه la première chose que nous faisons quand nous rentrons à la maison. وشنو هي الحاجه الاولى كي نديروها ندخلوا للدار؟ Je sais pas. كي ندخل للدار انا ندخل ادم نحط le sac à langer ديالو نروح نغسل يدي. Je sais pas, je sais pas, ما قدرتش نعرف, désolée. Voilà, c'était à peu près ça. ندخلو نقيو نغسلو يدينا نمسحو. Alors c'est un coffret, une pochette هكا وفيها des produits dedans. Hop, دوك نقرا لكم واش فيهم وشنو هما les produits داخل. Alors هذا nail polish remover pads. Alors هادوما c'est des disques لداخل il me semble و ça fait كيما des solvants voilà. Eye makeup remover, voilà. Donc نغسل وجهي، نغسل يدي، ça veut dire ندخلو للدار نديماكيو. هادو c'est des lingettes démaquillantes, voilà. Mais c'est très bien parce que c'est en format mini, c'est très bien pour les voyages ولا باش تحطيهم في ال sac, c'est très très bien. Quoi d'autre? Hand face cleansing wipes. هادو c'est pour les lingettes pour le visage et les mains. هادوما en dernier, c'est des lingettes déodorantes for everyday refreshing, voilà. هادوما تستعملوهم كاع الاستعمالات, voilà, ماشي كاتبين visage ولا précisément. For everyday freshen, voilà. Merci. Le cadeau numéro 4. هاوليك se représente هكذا، مكتوب فيه لاستلهام الافكار من اجل اليوتيوب. يا سلام على اللغة العربيه، استلهام، ça fait longtemps سمعت هذه الكلمه. هذا je pense c'est un agenda ولا voilà un agenda ولا un planeur, voilà. Donc وين نكتبوا المعلومات والملاحظات تاعنا. Ouais, j'en étais sûre. هامليك هذا il est très très beau بال rose gold. هذا فيه les couleurs pastel, le bleu, l'argenté. هذا c'est deux، كاين زوج، كاين هذا وكاين هذا. هامليك صغار وكاين هدايا اللي كبير. Girl Power, très très beau, merci. Le cadeau numéro 5. Alors pour le numéro 5 درتو en deux fois. هاوليك مكتوب إن الوجه هو مرآة العقل والعيون دون أن تتحدث ويقرأ بأسرار القلب. Oh, c'est compliqué يسرا، jamais je vais deviner. Mais راهو يتبان لي حاجة أو يبان لي coffre أو يبان لي coffre أو يبان لي un coffre، والله أعلم. Yes, كان عندي الحق، نسيت وحسيت بلي c'est un coffre. Mais هذا ما فهمت علاش كتبت المرآة هو مفتاح العقل ولا parce que c'est un coffre كاع مرايات. هاوليك il est très très beau، يتفتح comme ceci, magnifique. Merci. راح نقول لك merci durant كاع la vidéo. وهنا هذا تاني c'est numéro 5. Donc مكتوب parce que je sais que tu aimes la couleur moutarde. Oui, j'adore. Sac ولا pochette. L'un des deux. Un sac ولا une pochette. Un sac ou une pochette, on verra. Ah oui, c'est un sac. Trop beau. Mini sac بليدو يتعلق طويلة. Il est trop trop beau. Merci. J'adore la couleur, j'adore le cuir تاعو, le petit détail هنايا. Top. Voilà. Alors, on était au numéro 5, donc le numéro 6. For your family. Hajar Billy égale Adam. Parce que راجلي واسمه عبد الله mais يعيطوا له كامل بيلي، donc حتى هي apparemment ولات تعيط له بيلي. Bon, la forme بانت لي un cœur, normalement يتبان لكم, c'est très clair. Ah, c'est trop beau. C'est une accroche ومكتوب فيها family, when we have each other we have everything. Ça veut dire quand la famille كي يكون عندك راجلك ولا وليدك، ça veut dire عندك الدنيا ما فيها. La famille en entier. J'adore. Je vais la coller quelque part. Numéro 7. مكتوب من أجمل ما قرأت، كتابي المفضل والخاص أهديك إياه. Oh, c'est très gentil. Apparemment هذا le livre تاعها وتحبو بزاف ما عطاتهولي. Ça me touche énormément. والله ça me touche énormément كي تعطيني حاجة ديالك perso، يعني ماشي مشرية وتحبيها وتهديها لي. Merci. يا درا je peux pas deviner. J'adore la lecture, sachant que j'adore la lecture, je ne sais pas وشنو هو هذا الكتاب. الفضيلة مصطفى محمد، plutôt مصطفى لطفي من فلسطين. Je sais pas وين جيت محمد بابا وقيل توحشته. Voilà, donc نقراه ان شاء الله يسرى و je te dirai qu'est-ce que j'en pense. سلسلة وحي القلم نقراها avec plaisir ونستحفظ عليه، كوني هانيه وانت خليتيه لي امانه. Voilà, numéro 8, une de mes favoris. Je pense que c'est une palette. على حساب راهي يابسة منا ومنا، ça doit être une palette. والله اعلم. بصح كيفاش مسكوتشين. J'aurais dû نجيب un ciseau mais ما جبتش. Voyons voir avec le bout de scotch. Voilà. السكوتش راه يلصق لي في يدي. En plus ما عنديش les ongles, c'est pour ça ما نقدرش نفتح مليح. Ça doit être une palette. Magnifique. وتأمني بالله، تأمني بالله، اقسم بالله j'étais à deux doigts باش نشريها. صافي ماشي البارح دخلت le site تاعهم وشفت les nouvelles palettes ديالهم وكنت حنكومونديها، اقسم بالله. Magnifique les couleurs, magnifique. هذه c'est la palette Révolution, c'est la Wanderlust 2. Magnifique. فيها des mats وفيها des irisés. Par contre ما سواتشيها لكمش البنات parce que على بالكم les palettes غير تسواتشيهم ولا تحلوهم عندهم une date de péremption, alors que انا عندي بزاف ماكياج مانيش حابة نحلها pour le moment. Mais ان شاء الله promis ندير لكم un tuto avec ان شاء الله. Alors دوكا numéro, je sais pas, numéro 7, 8. Alors numéro 9. Alors يسرا numéro 9 درتيه en deux fois mais c'est pas grave. Alors هذه قالت لي باش تتفكري البلاد. راني حاسه بلي c'est un gel douche Vénus, il me semble, parce que شفتك هضرتي عليهم بزاف, donc il me semble que c'est ça. والله اعلم، والله ما قالت لي. On sait pas ce qu'il y a dedans. Je suis trop forte. صح الاولين نغلط ما عرفتهمش، بصح الاخرين je savais parce que شفتك هاد les derniers temps في les snaps تاعك tu parlais trop على هاد la marque، وفي la chaîne تاعك شفتك بلي هضرتي على les produits Vénus. En plus je voulais trop trop les tester ورحت للجزائر وما شريتش, donc ça tombe bien. Aux fibres naturelles de Ifa de bambou. Ça sent trop bon. Ça sent trop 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 bon. Merci beaucoup. Hop, donc هاد la palette خفت تتكسر، نحطها juste à côté. Alors قلت لك le numéro 9 درتيه en deux fois. هاوليك encore numéro 9. Ça représente comme ceci. واش مكتوب فيه؟ لجسم ناعم ورشيق. Surtout هنا كتبت لي حاجة mais لازم ما نقولهاش، كتبتها لي وقالت لي صح ما تقوليهاش، donc ما نقولهاش، نحترم رايك. صح غادي نقصروا عليها من بعد. Donc voilà, لجسم ناعم ورشيق. انا je dirais que peut-être c'est des produits de beauté ولا des produits corporels، يعني للعنايه بالجسم، je sais pas، ولا حاجة تاع شيانه. ناعم ورشيق، رشيق، الرشاقه. انا والرشاقه صافي deux، ناكل كلش، ما نحوس كاع رشاقه. Oh, magnifique. Donc il se représente comme ceci. C'est un pot en bois. Oh, magnifique. مكتوب فيه Glam Style. Alors هذا body lotion, c'est une crème de corps. Voilà, je vais la sentir. Ah, ما نقدرش نشمها parce que مغلوقه ماشي محلوله. Le deuxième, c'est Body Wash. هذا c'est un gel douche. وهذه c'est Body Scrub. C'est un gommage pour le corps. وهادو هادوك les boules اللي تحطوهم في la baignoire يولوا لكم une mousse. Voilà. C'est tout normalement. Il est trop beau. Merci beaucoup. و j'en ai besoin franchement. Parce que نلتا بزاف بوجهي، بصح جسمي يعني شخصيا ندير كي ندير la douche un petit gommage rapidement ولا gel douche ونخرج. Alors حبسنا في numéro 10، دوكا numéro 11. وين راهو؟ 9 plutôt, alors que درتي numéro 10. Voilà، هاوليك واش مكتوب: اللي جسم يبرق، لول تبرقي برقان خاع اللغة العربيه. جسم يبرق. Ça doit être une crème pour le corps ولا كاش حاجة فيها les paillettes، يعني ال brillant، والله اعلم. Donc c'est emballé encore une fois. Oh, mais Yousra, t'aurais pas dû. C'est une lotion تاع Victoria's Secret. Je sais que Yousra هادو غاليين بزاف، ça coûte une fortune. T'aurais pas dû. Merci beaucoup، يعطيك الصحة. و bien évidemment c'est comme j'ai dit، فيها des paillettes هاد la lotion. Attends، je vais sentir. فيها شوية ريحة التوت. Lotion parfumée. Merci beaucoup Yousra. Sachant que ما عندي حتى produit تاع Victoria's Secret. Ça sera le produit، le premier plutôt. وإلا عجبوني، bon يعجبوني بصفة عليا، على بالي بلي الناس كاع تستعملهم باش نولي نشري منه. Merci beaucoup، c'est très gentil. Alors نروحو لل numéro 11 اللي هو هاوليك. Numéro 11 se représente comme ceci. واش كتبت؟ كتبت: je sais que tu ne l'aimes pas، mais celui-là il est top. Tu ne l'aimes pas، mais celui-là il est top. J'ai l'impression، qu'est-ce que j'aime pas؟ حاجة مدورة هكذا. Bon، les mascaras نحبهم، les anti-cernes كاين des marques ما نحبو، ما نحبش. واش ما نحبش؟ ما نحبش les fonds de teint en stick. كنت تستيت déjà تاع Golden Rose وما عجبنيش، مزيت بزاف. هذا je sais pas c'est quoi. هذا واش ما نحبش en cette forme، والله اعلم. ها je suis forte. بلاصتي ماشي هنا، بلاصتي ماشي هنا. سبحان الله. Makeup Revolution London، c'est un fond de teint تاع Makeup Revolution. Ah non، سمحوا لي غلط. انا ما نحبش بزاف aussi le contouring، ما نحبش نديرو، ندير directement fard à joues، mais قالت لي هذا il est top. Voilà، donc c'est un contouring تاع la marque Revolution، Makeup Revolution. Voilà. Je vais tester، on verra bien. Alors, numéro 12 دوكا، il est là، numéro 12. مكتوبة pour fille en or. Pour une fille en or. Merci، حشمتيني. راهم يتشنشنو، حسب الشوفة مناقش ولا des accessoires ولا je sais pas، parce que راهم يتشنشنو. Oups، ça se je savais. Oh، ils sont magnifiques. C'est des boucles d'oreilles. Ils sont magnifiques. Merci beaucoup Yousra. C'est un amour. Magnifique. Donc un numéro 13. Alors numéro 13. هايليك مكتوبة، حصلني في la bague، إني أشم رائحة الصيف. Je sais pas، بالك un pull ولا une robe ولا، parce que بان شغل قماش لداخل، الله اعلم. Ah oui، enfin المهم حوايج. C'est un pyjama deux pièces، le haut il est demi-manche ou le bas il est en short. C'est très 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 beau. نوري لكم، نفتح لكم دقيقة le haut. Voilà، il est très beau. C'est un noir avec du rose. Voilà. Du rose bonbon، j'adore، c'est ma couleur préférée d'ailleurs. Hop. Numéro 14. هاوليك كتباتو juste le chiffre، mais ما كتبتش واش كاين داخل. La boîte جاية هكذا، je pense que c'est un parfum ولا une bougie. ريحه ولا شمعة، je sais pas. On verra bien. ريحه ولا شمعة. Courage parfum. Ah، c'est un parfum. J'avais raison. Haute parfum. Voilà، ما نعرفهاش هاد la marque. واسمها Blanc Courage، الا ما غلطتش فيه في la prononciation. Je connais pas ce parfum. Ah، il est trop mignon. Trop trop mignon. Je vais sentir. Ça sent très très bon. هذا c'est un parfum تقدروا ديروه في الربيع ولا الصيف. ماشي un parfum très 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 fort، ماشي كيما تاع، ماشي زعما المسك ولا حاجة تاع l'hiver. Mais c'est un parfum très léger. En tout cas, j'adore l'odeur. Merci beaucoup. دوكا نروحو numéro، شحال هذا؟ Numéro quoi? والله ما على بالي، بديت نتبحر. 13، 14، 14 normalement. Oui, normalement 14. هذا numéro 15 هاوليك، mais ما كتبتش فيه، je sais pas c'est quoi. هادو يبانو لي تقال، peut-être c'est des bougies، peut-être c'est des bougies parce que بانو لي تقال. On verra. J'avais raison. Eh ben, j'avais raison. Madagascar Vanilla. وهادي Pink Lemonade. Oh, j'adore la vanille. C'est des bougies شحال شابين. هنا فيهم le rose gold. الداخل. Ça sent très bon, ça sent vraiment la vanille. وهادي rhubarbe lemon. Je sais pas c'est quoi le parfum. ما عرفتش، ما فهمتش. Ça sent très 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 bon. هاولك في ال rose. Merci beaucoup. J'adore les bougies, je suis une fan des bougies. لازم نشعل une bougie avant de dormir. Alors هذا c'est numéro 16. قالت لي devine c'est quoi. C'est très facile à deviner parce que راهي تبان اليد هنا، donc c'est un chope ولا حاجه تاع قهوه ولا تاع لاتاي، سهله مهله. On verra. نفتحوها côté الطابلو، si jamais يفتحو التليفون يكسرو. J'avais raison. Enfin, ماشي peut-être تاع قهوة ولا، mais c'est un verre quand même. Ah, lunch bar. Magnifique, il est trop beau. Trop classe le noir. J'adore أنا هادوما pour faire je sais plus comment on les appelle. Les milkshakes ولا je sais pas quoi. Mais j'adore. Merci. Hop. Alors, on était numéro 16, donc numéro 17. Numéro 17, il se représente comme ceci. مكتوب pour bien commencer l'été. Ah, يبانوا لي حوايج aussi. C'est un pull ولا، je sais pas, l'essentiel, il y a un tissu dedans. Oh, c'est trop beau, j'adore les couleurs pastel. C'est un ballerine, la pointure تاعي exactement 37, magnifique, très très beau, très très léger aussi, مع le foulard ديالو, magnifique. Merci beaucoup Yusra, j'adore. Même le tissu تاعو حنين. Voilà l'ensemble, ça fait quoi? Pardon. Magnifique, merci. Numéro bon, هنا مكتوبه numéro 18 وهنا كاتبه فيه يعني c'est pour la fin. Mais كاين deux choses هنايا les je sais pas الا نسيت ما كتبتش فيهم ولا كتبت فيهم وطاحوا لها. Donc انا حنفتح هادي. راهي تبان لي soit des faux ongles ولا des faux cils، حاجه من الزوج. J'avais encore raison. C'est des faux cils. Ça représente comme ceci. J'adore. Ils sont un petit peu chargés. ماشي تاع كل يوم. Mais pour les fêtes, ils sont magnifiques. Merci. Donc نزيدو نفتحو هدايا اللي ماشي ما كتبتش فيه، mais on verra c'est quoi. ما كتبتش ولا نسات ولا طاحوا لها ولا I don't know. صرا كيفاش سكوتشيتي، انا عم بالي غير انا اللي نعمر scotch، mais apparemment مش وحدي. Voilà, ça va dur. Bon, désolée حنقطعو بسناني، سمحولي، sinon نباتو هنا. J'ai même pas essayé de deviner. فتح direct. C'est un liquid color تاع Victoria's Secret. Ça, j'adore la couleur. Magnifique. C'est un mat apparemment et j'adore هاد la couleur. نسواتشيها لكم parce que هذا راح نستعملو c'est certain. Ça sent trop bon. هاي ليك la couleur magnifique تاع Victoria's Secret Intense Lip Lacquer. Merci. Et en dernier مكتوبة ختامها مسك، بالعقل برك نعرفك تحبي السكر. تعرفيني نحب سكر، حلوة ولا شيكولا ولا، بصح تبان ثقيلة pour être du chocolat. Je sais pas, on verra bien. معاها oui, c'est des bonbons ou du chocolat comme voilà, sont en forme de coffret. En plus نموت عليها و jamais هضرنا بلي قلت لك نحبها. جوزيه، j'adore. هاي لك c'est je pense فيها deux étages. Ouais, donc هنا هاي لك تفتح، هاي لك معمره. Après je pense que هذا يتحل ولا oui, c'est en forme de coffre. Oh, magnifique. Magnifique. Déjà, le coffre, il est magnifique و الجوزية, en parlons plus. C'est autre chose. Donc, Yousra, je tiens à te dire merci, merci, merci infiniment. على كاع les cadeaux. كلش عجبني، كلش يعني تاع ال goût ديالي واش نحب les couleurs. Je te fais de gros bisous. واش نقول لك، صحة صحة صحه، ما تحبش الصحة ديالي. ان شاء الله aussi que le swap تاعي يكون عجبك. ما تنساوش تدخلوا لتحت في la barre d'infos اللي هو صندوق الوصف، تصيبوا un lien باش تشوفوا واش هديت لها انايا. يسرا نقول لك نحبك نحبك نحبك، نموت عليك، وربي يخليك ان شاء الله ليا ولا عزاز عليك. Sinon ما بقى لي نقول لكم تهلاو في روحتكم، vos parents surtout. On se retrouve très bientôt. سلام.